Deuteronomy bung 22 chang 22. Pasal khat chun pasal chomdang khat ajinu aluppi a kimudoh ahile, ani gel lhon a numeinu kitimat pasal chu ahin, chule anumeinu chu ahin, thadoh ding ahi lhon e. Hitobang hi nangman Israel lah a kona thilse nasuhtheng ding ahi. Ijemtia khopi sunga nungah thenga mi toh kikhamsa khat chu pasal dang khat in atohkhah a, kholai dunga amanu chu akitimatpi jing ta ahile, nanghon hiche pasal chu numei chu khopi kelkot phunga nahin kaidoh uva, amani chu sunga naselih hel diu ahi. Ijeh inem itile numei khangdongnu jong chu khopi sung laitah a um a, min ahuh a, apanpi theina dingin apeng ging hih hel in. Peng ging hih hel in, chule apasal pan jong ahenga koma numei asuhset jing ahi. Hitobang hi nangin nalah uva kona thilse nasuhtheng ding ahi. Amavang numei khangdong mi toh kithamsa khat chu gamla a pasal khat in khat touvin atohkhah a, pasal chu numeinu chu hahasana amat jing a, atuhchah den a, akitimatpi jing ta ahile, hiche thudol a hi pasalpa changseh bou tha ding ahi. Numei aluppi jing a chu hitobang thudol a hi, hiche numei khangdongnu vang chu, vang hi imacha nalo thei lou ding hi, numei khangdongnu chunga hin thana thei loma talent pehna ding thil abol khel aumpoi, ijeh inem itile hiche thudol hi pasal khat in ahenga koma pasal chom khat adel khum a atha tobang ahi bouve. Ipi jeh inem itile pasal pan anumeinu chu gamla a abo pha den jing ahitan. Hiche pasal toh kithamsa khangdong numei chu kithopi ding asap jing vangin ama gahuhdoh ding koima ana umlou ahi. Pasal khat touvin mi toh kikham lou lai, mi toh kiham lou lai nungah lai pet khat tohkhah a, tohkhah pan amanu chu hahasana kimat jing a chule aluppi a, hiche hi apet ta a, amani hi akimat doh a ahile, hiche nungah nu khangdong petcha kitimatpi pasalpa chun numeinu pa chu dangka sekel 50 apeh a, numeinu jong aman jia nei ding, ijeh inem itile aman anumeinu chu asuhthangsa ahitan, ahinkho lhum keiya ada apaidoh theilou ding ahi. Pasal khat touvin jong apa jinu hisa chu jia nei dia akipui theilou ding, chujongle apa jia kisimsa chu ani ahopi theilou ding ahi. Khopia kona kaidohsa miho pasal atilchang kisugoisa ham ahiloule ajang kiatsa ham mi akipaidohsa ahitan. Hijeh a chu Pakai houbung sunga kikhopna ahung lut theilou hel ding ahi. Noti cha jong Pakai houbunga hung lut theilou ding, khang 10 lhingta jongle noti chapa son le chilhah ho chu khat a khat cha jong Pakai khopi sunga lut theilou ding ahi. Ammon mi le Moab mi jong Pakai houbung sunga lut theilou ding ahi. Khang 10 geiya jong amaho mi khat a khat jing cha jong Pakai houbung sunga lut theilou ding. Eiti chan geiya chu ti ding ahi. Ipi jeh inem itile Ammon mite le Moab miten Egypt gam sunga kona nahung potdoh pet uvin lampi dunga chu, chun chutah le twi sih jing cha jong nalamto pouve. Chusangin nangma douna nagaosap din Mesopotamia gam sunga Pethor kiti muna Beor chapa Balaam agathalah jouvin ahi. Hijongle la Pakai na Pathen in Balaam thusei ana ngaipon ahi. Pakai na Pathen in agaosapna chu nang dia phatthei kibohna aheidoh pai jon ahi. Ajeh chu Pakai na Pathen nangma nangailut ahin, eiti chan geiyin jongle nangma nahinkho lhum keiya amaho chamlenna thei le ahaodoh theina diu nahotpeh lou hel ding ahiye. Nangin Edom mi vang nanol thei lou hel ding ahi. Ajeh chu ama hin nasopi ahi. Egypt mi jong nangin nanol thei lou ding ahi, ajeh chu ama gamsunga khu nangma khopemsa nahi bouve. Edom le Egypt mite vang khang thum lhin napeng ho dinga Pakai houbung sung lut thei diu ahitai. Galsatna ngahmun thindol. Nangma namelmate toh diuva nakondoh a ngahmuna naum tengle nang le nang thilse jousea kona nakikangse doh ding ahi. Ijemtia namite lah a chu jankah a botui chedoh aum kha ahile, chu aboh a kisim kha ahile, hitobang mihem chu ngahmun polama chedoh jing ding, ngahmun sunga hung vahlut kit louhel ding ahi. Amavang nilhah lama ahung hi a, ahi phat hi chule, ama le ama tuiya kisil theng ding, nisa alhum lhum le ngahmun sung hung lut kit ding ahitai. Nangman ngahmun polama chu ehkul nanei ding, hikoma chu ehtha napot jiji ding ahi. Chujongle galmanchah napoh lah a chu leilaina thei tenggol khat nakigot tha ding, ehtha dinga natou teng, hiche tenggol a hi leiko nalai a ngahmun polama chu nathah ding. Jou tengle na eh chu nakile hei a lei navuh khum cheh ding ahi. Pakai na Pathen chu ngahmuna nangma huhhing ding le namelmate chu nangma hin pedoh jing dinga vahle ahin, hijeh a hi nangman ngahmun chu theng teitei ding ahi, chuti henlang, hile Pakai nalah uva hi imacha thil atheng lou, aboh imacha amudoh thei lou ding, nanga kona jong kiheimang thei lou ding ahi. Danthu dang achom chom. Apu koma kona hung jamdoh suh chu nangin nahenga ahunga ahile apupa henga nanungpeh jing thei lou ding ahi. Ama chu nangman jalah a chenga nangtoh nachenkhom lhon ding. Hoilai mun hijongle ama alunga adei laitah nakholen sungdung hoikom hijongle aman adei lhenna laitah chen mun dia nadeina chu cheng ding ahi. Ama chu nangin nabol genthei lou ding ahiye. Israel chanute koimacha jong milim houna kineiya notia pang akijoh um thei lou ding. Chujongle Israel chate lah a jong milim houna kineiya notia pang kijoh um thei lou ding ahi. Nangma noti man le uicha thalo man chu ipi hijongle kitepna mana peh dinga Pakai na Pathen insunga nahin choilut a natu thei lou ding ahi. Ijeh inem itile hiche teni hi ahoi ahoi ahi a, ani gel a Pakai na Pathen henga khet um tah gel ahi lhon bouve. Nangma nasopi chu sum akan dia nabatsah thei lou hel ding. Sum hijongle akan um thei lou ding, neh thei an neh hijongle um thei lou ding, akan um dia akibatsa kiti poupou chu nabol thei lou hel diu ahi. Gamchung mi vang ahile akan dinga napeh thei u ahi nai. Ahin nasopipa mongmong vang chu akan, nasopipa mongmong vang chu akan dinga napeh thei lou ding ahi. Akan nalah louva ahile tua gamsunga cheng dinga najot lutna gamsunga khu ipi jongle nakhut a nabol chan chu Pakai na Pathen phatthei nabohpeh ding ahi. Nangman Pakai na Pathen henga peh dinga kitepna nabolsa um ahile apeh ding phat le nanung kit kit lou hel ding ahi. Ijeh inem itile hiche Pakai na Pathen nang chunga adei teitei ding ahi. Napeh louva ahi tengle nang dia chonset hi ding ahitai. Kitep louva naum a ahi vangle nang dinga jong chonset hilou ding ma ahi nai. Nakam sunga suhse chu naboldoh teitei din hingthei in, ijeh inem itile nangma nakam pat a mongmonga Pakai na Pathen koma nachamtah a kitepsa nahi ahitai. Nangman nahenga, naheng nakoma, nakompa lengpi leilaiya navalut teng nangin nalengpi thei chu nadu jat jat navaset a naneh thei ahin, amavang thema themkhat cha jong napaipeh sunga nahet lut thei lou hel ding ahi. Chujongle naheng nakompa changkung ding laiya navalut kha a ahi jongle nangman nakhut a changvui nakisisi jing thei ahi nai. Ahinla nahingna koma changkung ding lai chu koitia natoh a na-at lhuh theilou ding ahi e.